Hi friends rok, jotono phung kaham. Hwnkhe tei ani vlog o norok jotono lamsogo. Hwnkhe tini salo norok kaham no tongmani kha khaio. Hwnkhe ani video rok thik moton video rok rwjakya balok tongkha. Hwnkhe tini haino tongna selor hwnwi tini kisa wngkha video khaini kha. Norok video na naithokjakna naithokjakya amo ta ang saimaliya. Emni khe video bo khaya balok sukha. Aboni dartwi video naithokya phano wngmano. Hwnkhe taphano norok chajak kha khe bo like rwdi, chajakya khe bo unlike phano rwdi. Taphano ang emno bo khaijakya video balokma bagwi naithokya phano wngmano. Taphano ani jora tei ang naithok rwna bagwi ang chesta khainai. Hwnkhe tinini video wngkha omo hai se, chini wngkha para rok norokno kisa gurugwi phunuknai. Hwnkhe chini wngkha rok, chini nok rok norokno kisa location rok phunukgano. Hwnkhe norok ani video omo hai khe naitongdi. Hwnkhe tabuk ani room norokno phunuknai. Oro wngkha khe ang thumani. Hwnkhe khe obo wngkha khe ani computer setup khaimani jaga. Hwnkhe khe o jaga wngkha khe khata kolom rok tono. Hwnkhe nangya phano oro tonwi rwo. Hwnkhe khe norok tabuk phunuk tongo. Hwnkhe khe o jaga wngkha ang ri rok tonmani ghor rogo. Hwnkhe tei kaisa room norokno phunukna thangna nai tongo. Oro wngkha khe ani parents rok thuo ghoro. Hwnkhe khe yang tei kaisa norokno phunuknai. Oro wngkha khe chini ganti nok. Hwnkhe khe ayang wngkha khe chini ganti nok ghor rogo no. Hwnkhe norokno tabuk tei kaisa jaga twi tlangnai. Hwnkhe ang tei kaisa norokno room phunuknai. Iko. Obo wngkha khe extra room. Hwnkhe o jaga manwi bara tongma rok o jaga o tono. TV rok wngkha o jaga no haino tonwi rwo iko manwi rok. Hwnkhe norokno tabuk tei kaisa room phunuknai. Iko o room wngkha khe mwtai nok obo. Norokno tabuk ang khulugwi phunukgano. Obo hwnkhe mwtai room. Norok nugwi mankha na. Hwnkhe tabuk ang tei kaisa bai norokno malai rwnai tongkho. Tei kaisa bai malai rwnai. Abo hwnkhe chini Chinki Pinki. Norokno tabuk Chinki Pinki phunuknai. Obo wngkha khe ani bike. Ani rangchak se o bike. Obo hwnkhe ani bike. Hwnkhe tabuk ang bwskango norokno phunuknai. Chini Chinki Pinki bai norokno tabuk malai rwnai. Obo hwnkhe chwng tukumani bathroom obo wngkha khe. Hwnkhe khe ibo wngkha khe ani ama. Bo. Maisa kha ama? Chaya kho? Obo hwnkhe ani ama. Norokno tabuk chini Chinki Pinki bai malai rwnai. Borok dai kwchwng Chinki Pinki no. Yango siri so nungmo no. Hwnkhe norokno tabuk chini Chinki Pinki bai phunuknai. Iko nari. Chinki Pinki. Iko nari. Dud chari tonwi rwkha. Bumani bumung khe Pirti Jina. Bwsani mung khe Pinki Chinki. Norok nugwi mankha na. Bor tabuk dud chai tongo, bono disturb khailiya. Hwnkhe tabuk norokno tei kaisa bai malai rwnai. Hwnkhe ang tabuk norokno tei khoroksa bai malai rwnai. Chini Kalu Boiragi. Thuji tongkha jani. Kalu, Kalu. Ei konari. Abo khe chini wak. Kalu. Pura ada mang sample mang tongmano wak. Pura chwkhe pura sobo soitan. Ekdom pura mirik. Kalu. Bini bumung se Kalu Boiragi. Chini wak. Ya nasi de, nono video tisana bagwi phaio. Ya nasi de. Abo khe chini wak. Abo khe Kalu Boiragi. Hwnkhe tabuk chwng tabuk keng o bwskango akok lainai. Iko obo wngkha khe chini nok. Hwnkhe norokno phatar twi tabuk chini gate phunuknai norokno. Iko yango, yango kwchwng yang tino wngkha yang twi bwskang twi thang kheno wngkha main road pao. Gana no tei bisi kwrwi, main road bai bisi chaliya gana no. Hwnkhe ayango tongo para kaisa. Ayango nok koi ekta sini se tongo. Tei khe bwskango tei nama kwrwi, aswk jora twi no obo wngkha khe. Hwnkhe norokno tabuk bwskang twi ang phunuknai. Iko obo wngkha khe chini gate. Hwnkhe friends rok norokno chini para rok kisa gururi phunuknai. Hwnkhe mwkhwi bo kisa chana muchungma hai wng tongkha. Hwnkhe bo berai twi hwnkhe mwkhwi bo chai phai twi kisa kisa sori aranai hai wng tongkha. Yamani bagwi hwnkhe chwng tabuk somoso rok naikarnai. Hwnkhe chwng tabuk bwskango thanglaino. Hello friend, hwnkhe chwng tabuk mwkhwi chalainani tabuk thanglainai. Bisi chaliya emni khe to wngkha kisa sajak himkha kheno malai tongyo. Swkang da Biplop bai se swkang malai granai. Norok khe to bono nukha khe sinwano. Bo video rok khaikha, short film rok khaikha. Khe bini channel bo tongo. Bo bini channel bo tongo, video khai tongo. Norok nukha na tabuk bono. Si sini bai kha kisa sabai gra di friends o. Bahai tongbai, kaham no tongbai. Bini tabuk chwng joyphal chalainai. Joyphal mwkhwi chalainai. Hwnkhe bini norok to bini vlog rok naina kha khaio. Bini channel wngkha khe wngkha Biplop Official. Norok thangwi bini ani je viewers rok norok naina muchung khe bini channel o thangwi nai mano vlog. Hwnkhe chwng tabuk mwkhwi chalainai tabuk thanglainai. Bisi khe to chaliya. Description o rwdi, video rok kisa kisa, nini follower rok wano. Abo rwnai ta. Bo jaga, bo jaga tongba. Orda. Ko oro joyphal mwkhwi tongo. Kwchwng tabuk masa ma khagarnai. Ko Samir joyphal chana hwnwi sinarok phaijak hwnkhe vlog khaina bagwi ni bo. Hwnkhe tabuk ang se ma chaknai bo joyphal khangnai hinkha hwnkhe ba. Orni si thena o jaga ni si chanai. O jaga ni khaklai sinna. Khakdi borok chanai korob tongo hadi oro phan khakpaidi. Wngkhe ba. Khaklainai sadi oro thagya phu. Oro hwnkhe tei kwma hwnwi tongo. Boroni aro da. Kono gede nwng thena o. Kwbangma sale. Kwbangma se. Aswk ma hanai song gede ne. Tong la se. Kwbangma no. Thena no chai kulmai aro bubang sa kai chai tong ja. Koita, koita, nana sadi. Chiro nang se chana nang gaba na dite. Ang aswk sa simi ya wa khajo. Sao. Ang aswk bua khithanai bla sai ko. Hindi ako ayang thala sini ke. Gasang tau jo mo khichalai. Kota ang sin chajaknai jaga. Lori uta bele, he? Horna su chala sini. Tong di. Hwnkhe chwng tam tujak nai nai din dara. Moso guri tu bisi maya moso koita da re. Saita saita. Du, di rawa joyphal lai ha kwbangma. Sai mali ata mai chai de mano maya. Oh, oh, khiya no ma to. Ta sa wai ne tang mangsa paiti heke nang pura loss. War mali onso mangsa te war mali. Bua pura khima mar te ta ta gano bua khichanai ble. Ki paro ki phunuk ta. Ko dol rogo bo hwnkha khe yango hwnkhe dosra ma war kwlai obo. Omo hwnkhe sini mane berai asugwi kok rok salai man jaga ta. Oro mangsa asugwi kok. Oro mangsa asugjago. Hwnkhe o jaga koi ekta short film rok bo nukha na norok lila song mwtai rwlai mani iko bono jaga swkal mwtai rok lai. Iko bo. Obo Thaikisongni nok ta. Hwnkhe tini Samir no logi rwui video chagwi ma tongkha tai ko. Bo phaikha hwnkhe ba. Emne khe guys, norok tabuk daily ani video regular norok nai manai. Hwnkhe norok omo hai kheno ani video kwrwngwi nai tongdi. Hwnkhe chwng tamo khe chalai, bisi kok chado chalai liya. Hwnkhe guys, chwng tabuk mwkhwi chalai tongo. Jolphu mwkhwi. Hwnkhe tabuk dibor bo wngkha bla. Wngkha ekta rok hai tam tongkha. Hwnkhe tini aram. Wngkha thangmani, a janda, wngkha khangna hwnwi. Bokhorok mihimani, tamni. Phero sai mani abo sang nokma haju. Ang khe thangmani no, wngkha, borok okra rok tong hwnwi phai phikha. Bura rok saro tong, chanda thum tong khe. Hwnkhe chini para o bo wngkha Kali puja kaina naio, hwnkhe aboni bagwi tini wngkha chanda rok thumlaio tamo hai. Hingke ang khe thangmani no, thangmani hingke nama odek jora wngkhano kiphil phaikha ta omo hai. Okarok kwrwi khe bai khe chana thang. Hingke nong para rogo bo Kali puja rok kaina. Tao khe chini para khe poti bosor kaio omo hai ta. Agino omo mane puila phuru no para o wngkha Kali puja kai sikha bwla. Aboni bagwi no tabuk mane je sar jibon omo hai khe Kali puja kai ma thang sinai ta omo hai. Hingke friends rok norok ani video omo hai, ha? Mwkhwi de, oh. Emne khe omo ekdom kwtwi jat se. Baksa, baksa tongo, thokya jat tongo, hwnkhe baksa, wngkha, mane baksa kothok tongo. Mane borok omo haino. Omtwi borok quality buji hamo ma hai. Baksa quality dam kom ni quality khe hamya ba kaisa. Hwnkhe wngkha chajaknai rok omtwi haino ta. Baksa jaga buphang kaham, bwthai kaham, mane kwtwi, omo hai rok tongo ta. Hwnkhe norok iko nukha na, abo Rocky. Rocky! Abo chini Rocky. Hey, okay. Rocky! Nagri, non tisi tongo Rocky. Abo chini Rocky. Ekdom pura mo kok khanani jati, ekdom sikari sijak. Yasin jela ba. Abo to swi to jodoni ble. Tam jodoni sa. Malik sini alada ta. Hingke friends rok, norok ani video omo hai kheno nai tongdi. Hingke like tei subscribe khaina di. Hingke omo hai kheno nai tongdi. Hingke tini jora twi aswk jora twi no ani video paisinai. Hingke tata.